Omalo? Neli pu ho Kaziranga, Assam border kedo neli Jiten Phangcho YouTube channel pen ho. Oh, pu-ik tha. Neli hala Sarthe Phangcho ahem lo kedi la ho. Oh, kalang-iklo. Te neli la nangli hem la Sarthe Phangcho kalite asopo aphan chingki longji ma ho. Oh, chingki longji, thelang neli pidam-ikpo. Oh. Ata. Pu? Jo komat ni YouTuber, Kaziranga border pen tang. Oh. Oh, hello. Oh, kardom de. Oh, kardom, sir ho. Nap melo ho. Ne pu Kaziranga Assam border kedo ho. Oh, posa hun le. Oh, ne Jiten Phangcho. Oh, Jiten Phangcho. Oh, Jiten Phangcho YouTube channel pensi nangtum aphan ningve nangkachingki. Aphan si ne bangso a-phone pen nangtum aphan nang-call ho. Oh, to. Kosonlo, mane, call ba kosonlo ho, rokom e. Ne pu labangso nang-call abang ke hala. Ne non APHLC along IT cell akam si klembom he. Oh, oh, oh. Chinilo, chinilo. La chiniji ma neliphan? Chini, Jiten Phangcho he. Oh, ne la channel along ta theklong long, ne Sarthe Phangcho asopo lo ho la. Nelo, nelo. Kalang ma. To kardom den te ho. Ta, ta, kardom ta ik ta. Ne ta Phangcho lo ti korle ho. Lalo. La ne channel along nanglang nangdu ne theklong je ne ta Sarthe Phangcho asopo lo ho, la longle alam ta ningje pon tha pu ta comment theklong. Lalo, ik, mane hedi. Pini ansi Sar J.I. Kathar ka-an lo ne nang bor-idun. Neli so laso thak alam si nangtum aphan la nang longle alam ta ko-an ne YouTube channel pen ta nangningjedunlo lapen media along ta pilo. Lalo, ik, lalo. Lapen isi abang ke nangtum akeduk kesung social media along theklonglo seta ne ke helopik apotsi vang thekthedetlo. Oh, kalanglo, ik, kalanglo. Lapen isi abang ke nangtum akeduk kesung la nangtum hem ipu lote lata kachiri omekri kili heihei ta longle aphuthak ta social media along ta theklonglo. Lalo. Oh, ye. Tame arni arni tame nangtum a-contact theklongledet, avedetlo, longledetlo lapen nangtum pen kachingki aphan ning hangpik seta chingki longledetlo lapen vang ta vang thekthedetlo ne ta he. Lalo, ik, lalo. Si? Ningve abang ke je hala dak APHLC Central Committee atum, Sar Khorsing Timung lapen Bikrom Hanse atum hadak nangtum along nanghumri bon. Humri. Vangbo. Vang, vangve, phone pen chingkilonglo, meeting dokok pu he. Oh. Lasi vang atum si nephan contact nangpi he. Ke lasi laso longle aphuthak ne kabatai batai lo nangkarjuji pu kopi kopuson si Bihari atum ke cheraidet ma. Lapen ako pini abang ke nangtum alongle non abang ke methang arideng longlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame eviction klempilo pu alam aphuthak dak social media along thekthulonglo he. Oh, lalo, nangklempilo. Lasi nangtum labangso alongle aphuthak ha kecheng pen kejut an alam aphuthak ta along pen nanglongdunlo, along pen nanglongdunlo he. Oh, lalo, lalo. Non abang ke lasi labangso alongle aphuthak. Nangtum la kadokave nangtum alongle chiri ko-an pu ha? 21 bighas. 21 bigha de. Te komantu aningkan si labangso alongle ke nangtum aphan la Bihari atum nangkecherai pidet nangkechengsi abang ke? Labang ke ne nangthekthelang mati. Oh. Ne case kipi abang ke nepo aphan 1986. 1986 aningkan pen lo labangso alongle a-case aphuthak kechengsi ke. Kete, labang latum Hamren. Oh. Hamren si case pidamlo. Dak Hamren alongsi case pidam chenglo. Circle ma Hamren. Sir, Hamren lo. Hamren. La nepo pen tingki dan ya. To, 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 pitha. Hello, babu ho. Oh, kardom de. Oh, to. To, chingki nang ho, po ho. Lasi ne nangphan nangtheklong pen setame nang social media along nangmekri kibu ne nangjinso pelo seta ne pu helopik an ne ke pu nang ke ha Kheroni si kedo lapen ne ke pu Kaziranga Assam border si kedo. Mane lason lo, mekri jangpru mane lason aja. Non helang, non chu, chuning lason lote. Laso circle along, mane latum mane eviction ipu, kopusi eviction sedet ma pu, laso alam aputhak, circle alongsi isi organize lason lo, mane kedamlo, lasi hadak abangke application pilo, ARO sir aphan ha, laso ahut abangke ning kedunlo. Athe, ning kwan none, bor-i pen, jokbai ani kedun pen. Hadak ke choklem chodam pen, bhara sika isi hini pen pon pensi kebor-ilo. Lasi non abangke 7 arni abangke eviction po pu, order pitangdet le kopusi order dedet ma pu. Laso alam abangke hadak abangke, circle athengno si ingke theni alam ningje tha pu amat neli abangke ningje ningdunlo. Athe lun ke thekthedetlo, lapen damtang tangka anta mathalo pulo tangte hem rit anta damlaplo, tot lun na chot na nalo. Lasi ning kedunlo pu mekri jangpru pu ke. Mane isi ahonduk avedet pulo tangte jokte ahonduk ke dokok mati pu. Kalang ko, kalang lake kalang ahoklo athe. Nanglongle si abang nangcherai pidet ke baduta ning duk de, ning keduk de abang avelo lapen nang ning duk chot kalilo, netum anta ning nangdukdunlo. Oh, oh. Acha, ik ne angton lam pen arjulang, nang komantu ningkan penlo labangso alongle pini pen ke Bihari atum cherai tanglo pu kechengsi nangtum labangso aputhak alam ke, kechengsi ke komantu ningkan penlo? Mane lason ajar ho, babu, mane, kelongle ke neke 83 amalom alam si, mane ke alam abangke dolo. 83. 83. 1983 aningkan penlo de. 1983. La lang nanglongle ke ante ahokpet abangke, nang sehemphu lo pon ne nang arjupo, klardak pen nangthan tha, chiri ko-an lo kadokave ke? Kadokave pen chiri 21. Chiri 21. La chingki, chiri 21 ke la non pini eviction, la non 25 arni eviction alongle do-an lo ma lake? Lake la correct lo, la sop teng lo. Oh. Ante la, labangso alongle, laso chiri 21 angbong pen nang labangso la alam ke aputhak nang case angdeng, angdeng, angdeng do. Dak Hamren along ta son thaklo, High Court, Guwahati along High Court ta son thaklo. Lapen dak Diphu along setame nang lahai nang kehelat ke konat pen apoisa lo ante nang la longle nangcherai pidet aphi le nang kopi pen apoisa lo ante laso alam aputhak non nang longle chelongpin an labangso case keklem ahut ke? Bai babu, laso tomo thanlo pulo tangte ning dunlo jin pu. Nangthan tha to. Ning dunlo jin mane laso lo. Ha mane nang punu lo, nang pinu lo he. Buri ta non mahang avedetlo. Isi alam ke, ha, non ma ke dukdet bodet apot dak malom alam ke farm agriculture, dak agriculture farm tibok het mati. Dak netum hem pen ke 1.5 kilometer si dolo. Lasi farm alongsi nangphi abang ke ha 25 pen hajira kedun, arnisi. Arnisi 25 pensi hajira kedun. 25 pen kedun, kedun, kedun pen 300 lapu an abang ke, sarpi abang ke mami tin pensi chipiduk kanglo. Oh. Oh, amat chiklo jon abang ke 900 dolo, 2000 dolo, 350 dolo, lasonsi bangbom bangbom amat lahai tangka maha ta netum cholongle. Lahai ke si hala dam asi thon sop lo. Ha, kechengsi pen nangbat bom, nangbat bom 2000, 3000 lapu-an apoisa nanglonglo seta nangtum ke laso longle aputhak si case kehajirji ba case kangthurji aphan si nangtum ke chelat-idetlo. Chelat-idetlo. Amat nelitum abang ke kecho kejun ta pupe kalam kali babu. Asapso, jo, pu akam abang pu. Pu abang ke upai avedetlo. Anke chohangpo abang lo. Pu halat nangji pupo. Anke laso dak abang ke mo, laso Chiklo Ingjon pen 25,000 longpo. Anke pidetpo. Anke mo chiklo thilo pulo tangte pu angselo. Anke laso dak adi ke pupi alam kalilo, ingki pen an angse seta chonangpo pu lason bichar lo jo. Anke case pulo tangte ke pheri duk mati babu ho. Lalo ta thangta chokhrot hai hedetlo laso apoisa ke. Lahai poisa ke la, laso case along palu choklo. Ning duk memelo ik. O lahelo, laso alam si kumulo pulo tangte ning dunlo, lahelo mekri jangphru. Ante nang laso longle, non longle isi ka ajahak ke nangkejor pu, ante chiri ko-an si nang longle kechejorlo ante laso case aphuthak ke kachedanji aphan. La kadokave la ne pinu kechongdat tang apoisa anta ba nangtum choram choram pen dorde anta dordedetlo. Khorot-etlo lapen ako aphi nangtum poisa avedetlo, la longle ta kachejor pon do pu aputhak alam ke te. Chiri ko-an nang mane, kachejorlo. Pulo mane la dak ke chongdat poisa ke dordedetlo he. Lasi pu achet achat, mane hem bhedi asapso do, chiri isi hini do, la achet achat anta, mane aphan chiri ingphar, mane aphan ke ek katha jo lasonsi pu panong bom, panong bom, panong bomlo, pek bomlo, non ta juthai ave asapso pu hem kim bom anchotlo ke. Oh, la ante chiri ko-an non te nang longle kechejor ke, ahokpet abang ke? Ahokpet abang ke throk pen pu, chiri krepho bang dolo. Chiri krepho ansi nang jordetlo. Jordetlo, hem bhedi pen, lapen atuk atak, lapu laven pen, mat milai mili pen, chiri krepho bang dolo kedamtang. Ingthimlim hala chiri ingkoi ra isi along ingthimlim kelongledetlo mane bang aphan ta chipi nangkoklo mati di nang na chipi nangkok mane non mane non, ko-an lo, 19, 60, 86, kali, 1986 pen, danglo pen, High Court nang ke last nang ke ko-an manjong ho 2000, ko-an lo ne ho. Labang ke la chulangledetlo, seta la-an bang ningkan ke thomkep bang ke dokoklo bon, case kechedan loksi. La case kachedan lok na ningkan thomkep an si leroklo. Oh. Laso dak angbong, la ningkan thomkep nang kachedan bom, Congress ta Karbi Anglong Autonomous Council hahonlo, lapen ako non BJP ta ningkan kre-isi an nangchok-etlo, ba ningkan krehini nanglelo. Laso aputhak angbong tame nang ningkan thomkep an chedanlo seta, laso angbong pen komatne nangphan arleng kethe atum bidi sore nangkerapdun, nangkepidun, lapuson do ma? Ave. Ave, badu ta ave ma? Ave. Ante nang kosonsi, kosonsi nang kosonsi ha case kehajir damji, halaso angdeng kedamji, laso nangkephen kha nangkaperidun abang avepin pen nangmethang abidi ajakong kechini pen loklo si labangso non longle chelongpin an lason keklemlo ma nang? Mane lason ho babu. Non hala 1986 February pen chenglok pen, methang ajakong pen, kehalat pen, athe isi akut aralot damlo pulo tangte advocate atum ta dokok, pu ta dokok pusi lake methang bidi suri pensi kehalat bom, halat bomlo. Lapen isi alam abang dokok, Karbi Anglong bahira angtang lason lo tema. Methang abang, aphrang abang, non abang, pino puji ho, All Assam. Karbi Anglong ta All Assam pukoklo aphrang abang ke. Lasi Assam alu abang non High Court ke, mane Karbi Anglong ta hadak si hajir nangkok mati. Lasi High Court angdeng kedam ansi, mane High Court ta si, mane methang si khoros lo. Athe Oi, oi. High Court kedam, High Court ke tovar kedam ahut kejapon inut banghini bidi suri kethan abang do, the labang tangka mahal kerapdun kali. He ne abang kai abang be, chinine, amatsi chini chithek atum aphan abangke, mane pu lahelo, pu lahelo, pusi kedam nangji, pusi kedun nangji pu. Laso alamthe kethan abangke inut banghini do. Mama lo nangputhat to. Pu mane lason lo dak Guwahati along, GGKSA atum inut banghini do, lapen main abangke J.I. Kathar. J.I. Kathar pen nelitum damrappetlo, J.I. Kathar pen ta chingvai rappetlo. Oh, J.I. Kathar sir pen ta chini pakka, angton pen alam anta J.I. Kathar abangke chini. Mane J.I. Kathar sir abangke pachinidunlo, tovar ta thandunlo, advocate non Sorania sir aphan ta, lahelo, Sorania sir hem helo, advocate hem helo, nelitum kedamlo. Nelitum kedamlo. Oh, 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 oh. Di se babu. Ahok alam mane 100 memu. Pini eviction thu abangke ante nang methang tong hadak kachedam ma, ma sar atum dak nanglong nangkehumri ma laso aputhak he non la eviction thu tanglo la me thali tanglo pu alam abangke. Kali, la mane bang, kane abangke, alam abangke lason lo babu ho. Atu ni ma pen kehumri ma pu. Labi alam he bang pen ke call mati. Oh, mane birta ke chini abangke dak la nelitum birta kethan abangke Lipsong lo Angtong lo. Oh, oh, oh. Oh, mane latum si kethanlo je penap ta ho, penapdik ta ho pu alam seta he. Latum si kethanlo. Council sor ke vangve. Council sor ke vangve? Vangve. Oh. Council sor abangke aphrang pen ta laso order ateng pensi, mane mantum ke claim mi damji pusi, din tarik abangke, mane order ke chokthailo mati babu. Order chokthai si mantu si laso a-case nangtum kenei ma pu laso alam chotlo. Lasi la Jirsong, Litsong pen Angtong. Latum si kadokave birta chala ta alangtum si kepon kevan atum lo. Oh, lalo. Oh, oh, oh. Non abangke choklo lasi mesenlo chorolo. Oh. Pen apo ala pini Karbi Anglong non kikhi bom Team Karbi Anglong atum aphan ta choro nangji lapen ako isi abangke hala APHLC a-lead non jabom Sar J.I. Kathar ta bidi sore kachiniji aphan lapen konat konat pen kopuson si klem nangji ma lahai ta bidi sore ke nangpidun bombo. Oh, mane mo 11 baji malom ta chingki longlo. Lapen Khorsing Timung aphan ta chingki longlo. Lapen mo het 4 baji apor ta, mane J.I. Kathar atum porial lo dak, netum arong isi lason thakthak si dolo. Latum ta mo nong-i lason lo, mapla hajat neliphan ta karbak lo, porial aphan ta karbak lo, mesenlo nelitum choklem chodam pen pini abangke kam kechunlo pusi nelitum aphan ta nong-i mapla hajat anta arbak tekanglo. Oh. Pen J.I. Kathar sir aphan ta ingthe thini alam ta nangliphan ta chorolo. Lapen CEM, EM atum aphan ta, MP atum aphan ta kai din kai arni ke bang ta kam jam dokok apot. Lasi Karbi akhei chinghon nangji pusi nanglitum ta thurpaksi, chitu chilak pen mat dokave Karbi akhei aphan chinghonsi non abangke kam abangke pachunlo. Tangte nangchingki long apot ta lasi birta nang-en punu lasi nang chorolo dei. Oh, to. 1986 pen non 2024 anlo labangso aputhak nang kachesong nang aret kachesong nang aret ke halaso ahut la Karbi Anglong Autonomous Council atum ta High Court pen haidet aphi lapen High Court pen setame la council asor si chinilo pu avephi tame la ajakong kangdukvok pen ajoine nang la-an akesung kepho ra le ha. Athe nang thang dukde pin pen ba laso alongle pen aron re keche kebe atum nangkedo pen menmen tharli phit ason ta nangtum la-an nangduk dodelo he. Oh, kalang lo. Setame la Karbi Anglong Autonomous Council atum, CEM, EM atum, MP, MLA atum lahai kangduk pen apotlo, revenue EM atum kamatha kangduk apotlo he. Oh, kalang lo, kalang lo, ahok lo, apotlo. Laso apotsi nangtum la-an nangduk kedolo, la-an kesung nanglo pite nangtum la-an dukde. Dukde. Ako lake Karbi Anglong alongle apotsi lake aron re pen Bihar pen kevang atum, Bangladesh pen kevang atum ke dolongle, lapen ladak ke chikim longle pu ke ahok ke Sixth Schedule along ke dolo. Setame lahai kamathathe apotsi la alangtum nangduk kedo nangle he neke pudamji abang ke. Kalang lo. Labangso case nangchedanlo non hailo, lapen non Karbi Anglong Autonomous Council ta inut than, inut pu, inut chesong, itum, inut chesong, isong, asong asong chesong pensi non denglo mesenlo, lapen ako labangso case along aputhak tame nang kachini ajakong doji aphansi nangphan hala Sar J I Kathar aphan ta choro nangji, alang non amat Karbi Anglong Autonomous Council along ke charidun longlelang. Setame lahai tame Karbi akhei chinghon pensi nanglong tame nangcherapdunlo apotsi alangphan ta choro nangji. Choro lo. Lapen beta, abang ke, non abang ke, non abang ke je non nang kedo longle chot kali, la PGR, VGR alongle along setame monit atum pini anta kachesong aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan pubomlo seta pini anta klemklelang. Oh, labang ke. Nang longle tame nang la-an nangduk kedo, mo pen nangchethanlo je cho haihe, en haihe, tangka save ta ne pinu kechongdatdun apoisa anta nangtum la aphansi panonglo lapu. An arje keding kachesong ningkan thomkep par krak an kachesong nang ke la-an lele de nangji apotlo he. No, kalang lo. Nangduk kedo ret ke lalo. Seta nang ta kri te kri, bon te bon pulo nang iri re pin pensi nang non haidetlo. Non kehai apor tame ako Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta choro nangji, alangtum ta nangdengthulo he. Kalang lo. Lasi laso angbong ke madu ta nangphan bidi sore nangpidun abang ave pulo. Seta inut banghini atum nangpidunlo, latum aphan ta choro nangji, lapen ajoksi nang inut abudhi, inut akethan, inut abidi pensi nang non la-an nangdeng ta undet le he. Oh, kalang lo. Nang haidetlo. Apotsi ne ta nehin pen ta nangphan ta nangchorolo he. Oh, kalang lo. So nangkachingki kangtung, ithe nangkachoroji pusi neke phone nang-ekorlo punu. Oh, oi, oh, abang ke nangtum kopi-an nangdeng kesung keduk alam ke angton ke itum non son thak phone rihing pen chateng chingki longle pin nang apotsi ne nangkarjulo he. Oh, kalang lo, kalang lo. Nangkarju pen nang angton alam nangchethan apot tame ne ta nening samlo. Ako non abang ke nangphan ta nangchorolo. Kadokave atum aphan ta nangtum hem isi atum aphan ta nangchorolo. Oh, kalang lo pu. Pen kadokave la kachesong arat atum an aphan non Litsong Rongphar punon, Angtong Ingti atum punon, ba akaprek kaprek along seta atum anta aphan ta social organization atum an pen party song dhorom pupe pin pen labangso alongle nangkachesongpi apot anta ne chorolo he. Oi, kalang lo. Pen ke nening ta ronglo, nening ta ingsamlo, nang mikri kibu ke non ke longle along kiklo alar ke non abang ke, alangtum non abang ke, Bihari atum ke kat nang, cheterek nanglo, kahem ari chiru hangjolo ke nang chiru alar ha atum chiru ong munak lo ke. Oh, kalang lo, kalang lo pu lagi. Anam tu hang lo ha. Nang kachiru mikri kiklo pu atum ta klo nangkoklo ke non ke. Oh, kalang lo. Lasi nangphan ta chorolo dei. Oh, to, pen ne ta ning sampiklo ho. Oi. Lasi non la, non la itum APHLC atum setame penang an ke khei aphan kachesong apinpo atum saisi apotsi kaiketa nang iridundedetlo lapen akaprek kaprek KSA hamphang asong atum ta nang iridundedetlo. Lapen non kejutsi abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum setame non abang ke nangdeng pen nangklem pilo pusi itum hoi pen, itum aphang cho hoi pen tame choro nangpo jo de. Oh, chok kalang lo po. J.I. Kathar atum aphan punon, lapen J.I. Kathar, J.I. Kathar aphan punon lapen la itum hala Sir Bikram Hanse atum aphan ba Kursing Timung. Non la APHLC leader atum an aphan tame choro nangji lapen la kadokave hamphang asong an aphan choro nangji. Oh. Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta choro nangji. Lalo, choro thailo, mo pen ta phone korilo. To.